Nyob zoo na, hnub no yog hnub tseem ceeb thiab hnub no yog hnub cov nyuj sib nraus tuaj rau lub xeev Xias Khuam no yog ib hnub uas nim no neeg coob tshaj plaws nyob rau hauv hnub no na, hnub vas thib 26 hnub no na. Yog li no cov kwv tij nyob qab teb qaum teb lawv tuaj txhij tuaj txhua ces yuav tuaj saib ob khub nyuj no nrau xwb, yog tsis tau pom ob khub nyuj no nrau ces ntshe yuav mob thiab no na. Yog li ntawd, nim no kuv thiaj li coj nej tuaj mus saib cov neeg coob npaum li no, cuag nce laus qaib lawm xwb tam no na. Cov nyob lub teb chaws twg yog tias tsis tau pom ces nej yuav tsum ntsia kuv nim no thaij rau nej saib thiab yog. Tsis tas li ntawd, cov Hmoob Vias Cas los mas yuav tsum npog qhov ncauj na, rau qhov nrad muaj ntsis muaj COVID thiab, nej txhob tso tso siab na. Hnub no yog hnub neeg coob tshaj plaws, tsis paub hais tias cov twb muaj mob lawm los tsis paub li. Ces nim no nej tsis paub, nej tsis npog qhov ncauj li kuv no ces ib ntsis ho mag thiab los tsis paub na. Hnub no cov neeg tuaj coob tag ib sim neej na, nyuam qhuav 6 moos 5 moos xwb lawv twb tuaj tas du lug lawm na. Ib tsoom saib sawv daws los nrog, nim no kuv coj nej los mus saib nyuj sib nraus nyob rau qhov no thiab tab sis mas nim no lawv tseem tuaj tsis tau txhij tsis tau txhua thiab, cov npaj tuaj los yeej tuaj thiab tab sis cov tsis tau npaj tuaj los yeej tseem nyob tom tsev los sis tseem khiav tsheb tas zog tuaj na. Yeej tsis tau muaj neeg tso nrau kiag tab sis neeg twb tuaj txhij tag lawm thiab. Tag nrho cov no tib co neeg tuaj saib nyuj sib nraus xwb, tib co nyiam nyiam nyuj sib nraus xwb na cov no na. Tsis hais qab teb qaum teb tuaj txhua nrho na. Kuv tseem pom ob peb tug Hmoob Nyab Laj nyiag kev tib si puag na, ciam teb tuaj tib si thiab lawm na. Ib ntsis kuv mam thaij nej saib os. Tuaj coob tas siab nrho li na. Nyob sab no ces neeg tuaj txhij vog thiab na. Sab no ces neeg puv nkaus lawm. Tus no yog tus nyuj npua khaum na, los kiag rau hauv tshav no na. Tsam tau khub toj xub yuav los xwb thiab na. Neeg tuaj coob tshaj plaws na, tuaj dwb daws li no lawm. Cov tseem tuaj pem no tuaj los muaj tib si na. Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces yog hnub coob tshaj plaws qab teb qaum teb tuaj txhua nrho na hnub no na. Coob tas ib sim neej na, txiaj kim los kiag tim no lawm na. Cov phooj ywg nyiam saib nyuj sib nraus na, txiaj kim los kiag li qhov nej pom no lawm, tab sis mas kuv tsuas thaij li no xwb, ib ntsis kuv tsis thaij nej saib nej nrau thiab os. Txiaj kim los kiag tim no lawm. Tus nrov tshaj plaws nyob rau sab Điện Biên Phủ na tus no na. Ho tus no yog tus npua khaum na. Yawm txiv. Leej twg tsis tuaj tsis pom lawm. Yog xyov yuav ua li cas li lauj.